Vinaka vakalevu, au saka tiko saka na qase Verata, na iliuliu ni wasewase Verata, tiko saka na veitacini vakaitalatala, tiko saka na vanua Verata, na nodra itikotiko na gone turaga bale o koya na Ratu, tiko na vuvale vanua, na wekana na Ratu. Au tucake saka na vuku ni matanitu. Ra dabe saka tiko na iliuliu ni bose yaco, na wekana na Ratu, na itikotiko vakaturaga na Qoro Vakarua, na veitacini vaka minisita e sa ra tiko rawa na veilesilesi vakamatanitu. Ena vuku saka tale tiko ga ni bose levu vakaturaga, era dabe tiko na turaga na ivukevuke ni liuliu ni bose levu vakaturaga. Vakalevu na kauvana na nodra itikotiko na gone turaga na taukei na vo. A noqu itavi meu tukuna e vica na itukutuku ena vuku ni matanitu me baleta na nodra bula na turaga o koya na Ratu era sa mai vakacegu. Au na vosa ga na neirau veikilai vakalekaleka kei na turaga bale na Ratu ena ivola ni kawa bula ena itokatoka na Tara kei Bau, nodra naba na 23. Ena mataqali na Isanokonoko ena yavusa Vunivalu. Na ivola ni kawa bula ni tokatoka na Tara kei Bau, e rua ga na turaga bale na Ratu e vakatakilakilataki na yacadrau ni rau cabeta na itutu. A kena imatai ga o Ratu Penioni Navoka, matai ni turaga bale na Ratu ena gauna ni veitarogi vanua. Na kena ikarua sa ra qai mai cabeta na turaga o koya na Ratu sa ra mai davo tiko ena matada ena siga levu ni siga edaidai. Na nodra vakadeitaki au sa talanoa kina vakalailai mai Vatuvure. A kerekere me rairai na veitarogi vanua. Au mani vakadeitaka mai ni Ratu, ni tiko ga mai Nabua au na qai lai rai yani vei kemuni. A kena ikarua, a mani yaco yani valenivolavola niu kila ni sega ni cegu tiko na lomadra. E dua tiko ga na itukutuku era vakaraitaka tiko ni qai nanumi Verata, qai nanuma na ucuna nei Ratu. Keitou sa mani gole mai na vakalesilesi, sa mai qaravi na veitalanoa, kena imatai e vakayacori Sobasoba. Ratou tiko kina na vuvale e Sanokonoko, na kena itokatoka e rua. Au dolava ga na veitalanoa. Au vakaraitaka tiko vei iratou na vuvale turaga. Au sa wilika na itukutuku raraba ni veiyavusa vakaturaga e Viti. E Yatu Lomaiviti, Vanua Levu, na Yatu Lau. Era dusi kece tiko ga mai i ucuna. A kena ibalebale tiko vei au ni dei na itikotiko vakaturaga e ucuna, ena dei na vanua vakaturaga e Viti. Ia ni sa dei na vanua o Viti, ena qai dei na matanitu kei na nodra sasaga na weka i Ratu era sa vakailesilesi tiko vakamatanitu ena cakacaka ni veivakatorocaketaki. Ya ga na iulutaga au a dolava kina na nodratou veitalanoa. Ia ka ni marau ni e lutu donu na itukutuku. Ratou veitalanoa vakaturaga, sa mau na nodratou veitalanoa. Ni mera ni qai qaravi na yavusa Vunivalu, vakadeitaki rawa na itikotiko ni veiliutaki ena veimataqali. Sa mani vo tiko na vanua o Verata. Macawa rua sa oti keitou qaravi tailevu tiko na veitarogi vanua. Otioti ni rua na siga na ikarua ni otioti, ni sa qaravi oti na vanua o Verata, keitou sa lai tiko na Tailevu Sauca. Au sa ciqoma na itukutuku ni sa qai mai bale na gone turaga bale o koya na Ratu. Mani vakadeitaki rawa e 32 na veiliutaki ena vanua o Verata, kau vakabauta ni sa via taucoko sara. Kevaka e so e vo, e sa na lailai sara. Ia na nodra gagadre na gone turaga, o koya na Ratu, eda sa qai mai talaca tiko edaidai. Era bau lewe ni Bose Levu Vakaturaga. Ni oti na kena mai vagalui na Bose Levu Vakaturaga me 16 na yabaki, na kena lai tauyavu i Bau era mataturaga, na turaga na o koya na Ratu. Na kena ikarua lai vakayacori mai Deuba, era bau tiko tale ga kina. Era sucu na vula o February na ika-11 ni siga, 1955. Ia na tiki ni siga ni nodra sucu e tiko ena ivola ni kawa bula. Eda cakacakataka sa ra yabaki 69, 10 na vula. Voleka sara tiko ni 70 na nodra yabaki. Yabaki tale ga sa lesia na Kalou meda vakacegu kina o keda e tiko e ucuda na icegu ni bula. E vakadeitaka na matanitu ni sa qarava na nodra itavi na turaga o koya na Ratu. E tatau ni matanitu. Ia na vanua vakaturaga o Verata, ni dei o Verata, ena dei o Viti, ena dei na kawatamata. Eda sa mai bula veicurumaki tiko ka ra sa ra vakatoka me sa nodra vanua o Viti. Au nuitaka ni na veivuke ena nomudou veivosaki vakaturaga me donu kina na vosa, sa bale na tui, me bula na tui. Tiko saka na vanua o Verata. Tiko saka na veitacini vakaitalatala. Mai dua tiko na vosa ena vuku ni matanitu. Eda vakananuma na bula yaga sa mai kacivi. Nodra bula na turaga bale o koya na Ratu. Ena mataka edaidai sa vakatiko na kena levu.